Навіна. Калі Ісус нарадзіўся ў Віфлееме Юдэйскім у дні цара Ірада, вось мудрацы з усходу прыйшлі ў Ерусалім і кажуць: «Дзе народжаны цар юдэйскі? Бо мы бачылі зорку яго на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, цар Ірад занепакоіўся, і ўвесь Ерусалім з ім, і, сабраўшы ўсіх першасвятароў і кніжнікаў народных, пытаўся ў іх, дзе мае нарадзіцца Хрыстос. І яны ж сказалі яму: «У Віфлееме Юдэйскім, бо так напісана прарокам: „І ты, Віфлееме, зямля Іудава, нічым не меншы сярод ваяводстваў Іудавых, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля“». Тады Ірад употай, паклікаўшы мудрацоў, дакладна выведаў у іх час з'яўлення зоркі, і, паслаўшы іх у Віфлеем, ён сказаў: «Ідзіце, дакладна даведайцеся пра дзіця, і калі знойдзеце, паведамце мне, каб і я пайшоў і пакланіўся яму». І яны, выслухаўшы цара, пайшлі, і вось зорка, якую бачылі яны на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны ўзрадаваліся радасцю вельмі вялікаю, і, увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і, паўшы, пакланіліся яму, і, адкрыўшы скарбніцы свае, прынеслі яму дары: золата, ладан і смірну. І, папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, і яны іншай дарогай адышлі ў краіну сваю.